Serikini sano na isatu mutinyi noyo gata nalimo mwakano yo wechirura 25 mo mwanchomo rigelinde no kwegena mbiole andonsia sole na gukwanire nabwe kwaligane kwanyora mungana moya yekiunga chinsenye cyabo nobotiko ereterana Cyrus Nyakunde asense milimo igare Wilson Makulitangani negati ali kwaligane tia senchira yobwenge. That His Excellency Gachagua had not been accorded adequate notice of the charges against him, sufficient particulars of the allegations, nor an opportunity to adduce and challenge evidence in violation of Articles 25C, 35, 47 and 50 of the Constitution. Eke gambere kenene kia mirimani kuruo kunacha higoro yekina yuko amerelio kurusi wabisi kwa yolenga mokonyi umurai benso musikeri gathi Gachagua hali tukulia lero. Kuongea na walimu. Ninajua wakati mwingi watoto wetu wako katika mashule. Wakirudi katika kutoka hiyo likizo ambayo wamejipatia, tunawaomba sikiza watoto, na pia wakianza kuongea kabla hawajaanza kuharibu, wacha wazikizwe, watuambie wanataka nini. Ebikorwa bihoko gendera gusamba chisukuru igo bigendete kugikerwa na barai asa baibuli n'abarimu baburiwe kugwaterana n'aborokigwa. Niga naro kubodi Mr. Nyamino akieto akwete chikura otari otoroserie para inobona igenje no murimi koru etundu bari koru kubotana botana kene piotwe otire pareri togwete none pipiter gwete kere mbure twete togokobe chago chigesima aboncheria korwa gesima ni gobesokire na kwimurungani soko endera gotigara magega ke magendero haseba bolira barahi goikerani chira chiabo. Go chake kiunga chinsenye nigo togo chaka ningana seke gambere kenene kia mirimani meya Nairobi nigo gietribuna hoyo renge homo konyu umurai benso musikeri gathi Gachagua igaruse tugabisi ne bunge ye seneti asoko bwatiri chiko na wekerania maganionsi haliaganeire kuruko na choko chinga kichinge chetire igekagambere kyo kene kiribuna he bunge ye seneti nigo ya chetema mincha no bwene bwa Gachagua asobone kigambere kyo kerogo chika go chia seneti ko mwaka na Gachagua chiringi chimilioni 50 wekagambero nigo gietibuna mokonyi bo murai benso musike Professor Kithure Kindiki nigo hatianetigwe na koswabisi asoko bwatiri chiko. To compel the National Assembly and the Senate to promulgate a constitutionally compliant procedure for removal of the Deputy President by impeachment. We find this prayer to be merited for clarity. The lack of such legislation per se does not, however, impugn the instant impeachment proceedings. Having found that the fair trial rights of His Excellency Gachagua were infringed when the Senate declined to allow the adjournment, that is a vindication of His Excellency Gachagua. We, however, hasten to add that the violation does not have the effect of quashing the Senate's resolution to impeach His Excellency Gachagua for precisely the same reasons we have provided with respect to the finality of the impeachment process. If the Senate's resolution were to be quashed or set aside, then by operation of law, the status quo ante will be restored, thereby effectively creating a scenario where there will be two deputy presidents in office at the same time. The impeached deputy president, reinstated by judicial fiat, and the successor duly appointed under Article 149, Sub-Article 1. We have no doubt that Kenyans did not intend such scenario, and the Constitution does not contemplate dual incumbency in the president. Since most of the prayers sought in the consolidated petitions have failed, coupled with the public interest nature of this matter, parties herein ought to bear their respective course. Given that the Gitobu case was resolved a decade ago, with Mr. Gitobu receiving damages of 15 million, the lapse of time justifies an upward adjustment of the award. Prayer seeking to quash the resolution of the Senate to impeach His Excellency Gachagua is hereby declined. 2. A declaratory order is hereby issued that His Excellency Gachagua's fair
trial rights were infringed when the Senate declined to allow an adjournment in the impeachment proceedings despite his absence. 3. A declaratory order is hereby issued affirming the constitutional necessity for Parliament to enact a dedicated statutory framework governing the impeachment of Deputy President under Article 150 of the Constitution. 4. The court makes no findings on pension and emoluments. The first petitioner is at liberty to pursue the matter before an appropriate forum. 5. The court awards constitutional damages of Kenya shillings 50 million to His Excellency Gachagua payable by the Senate to vindicate the Constitution, restore the dignity of the affected party, and deter future violations. Renge omunachibi nomunene egemeyense David Maraga igabie ko berali twira rero ne yamagaga yokora okorobekana ime ya Nairobi soko amirali goro homoro bwa serikali bobwaga chiasegeto gechigali aselinani ria Nairobi omusika Maraga igairo goika segeto kyabanyanyimbo kyalangata kubatikana n'ibikoro ebyo bigendete by'ogosambuka ekisukuru nigobono omujumbe bya kaunti ya Nyamira Omusiki Jerusha Momanye oyiboigo hoikaransa ase komiti y'egisemi ase bunge nene agikera ebikoro ebyo ase bona abolire abalimu n'abaiga boibuli kubatirana n'aborokiwa elio bamanye omuchanda asoberete elio bayogayane ensemo yende omwalimu omunene w'esukuru ya secondary ya Busiango Himeye wadi ya Bugichora ebunge ya West Mugiranga asirete Samuel Ogero nigo mochiriboigo chikanisa asokoira na magega asimerobiryo ekobaletamo abasae ko bakwanira igoro y'obuyabo gotwara obungosi gotwara chimbwa chingiya elio bakonywe asubugemo bwa umurikito Fatiga Disemba norobotsirwa senchira yobwekirano omubunge oyo bwe kaunti ya Nyamira Omusiki Jerusha Momanyi oyo nainde owisaransa ase komiti y'ekisemi ase bunge enene nigo akwanire omuchando bw'ogosambwa bw'ekisukuru ase abasegetera abaibori koira ching'aki kyabo na gukwana n'abana babo. Abana bali bagotaka itakuwa raha kweli? Tuko na changamoto kubwa na hii imeenea katika Kenya mzima. Hatuwezi sema kana kwamba ni walimu wetu ambao ni wabaya, kwa sababu hii imekuja na kila eneo katika nchi yetu. Tunasikia every day shule fulani imechoma. Korase kaunti yeiga ya Nyamira nigo rero omuchando yeiga bw'ogosamba bw'ekisukuru nigo ogendera kwenekiwa ase esukuru ya secondary ya Kura egotoke wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango amoneria ya secondary ya Gekonge ime ye wodi ya Bukeira ebunge ya North Mugirango kubatikana n'umuriro oyoiga ogenderete kwenekiwa ase ekisukuru nigo bono omwalimu omonene w'esukuru ya Busiango Mixed Secondary egotoka ewodi ya Bugichora ebunge ya West Mugirango asereta Samuel Ogero nigo nere aragire ebyara bororo abaibori igoro y'oboreri bw'abana omwana igagotegerera abaibori baingi bakomotebi mone emechando eye bono twatwarire ase ekisukuru kiito gosambwa abaibori bo bachangiete erori enene omwana nabagosaba exit korwa esukuru kagoika katabwati kenda agokora na muibori tari kumuburi omwana nabagwanja aje esukuru gose nabagwanja atige esukuru muibori tari komo command tabwati commanding voice ase abana omwana oyo enki agokora
so excessive freedom abaibori baito twaira abana nere guchangia ugusamba chisukuru ukwana na barari ase skuru eyo nigo boigo amochirie kanisa asokwira na maega ase emeroberio yabasae egento endake kiagerire ebikora binga binebiga komentekana amadiri ali arenge kanisa tayo kanisa is not raising it is for isi kanisa egendete korra abana bagusareka tiri gukora anything kanisa tige strengthen spiritual aspect na go strengthen spiritual aspect it is ye kanisa ko role models tiga tutu araba pastor bale role models tiga tutu arawa spiritual elders bale role models bona abana barobuga ba umuntu ochiro bu pastor bali korora na ndero mube mono bono na acha kwanira abana guidance and counseling to kunyara ku guide if you yourself to be a role model Chinkaki echecho nigo omuskecherushe momanyi asabire abarimu na boigo abaibori oisaransa na bana babo na kuparingoria buya endake ninge kwirera omuchando yoiga erio bayuga yane. Nataka kuongea na walimu. Ninajua wakati mwingi watoto wetu wako katika mashule. Wakirudi katika kutoka hiyo likizo ambayo wamejipatia, tunawaomba sikiza watoto, na pia wakianza kuongea kabla hawajaanza kuharibu, wacha wazikizwe, watuambie wanataka nini. Wataenda hata wakienda nyumbani, wakikuta nyumbani mzazi pea wao chembe waende shamba, wapatie kazi wafanya, ndio wakumbuke nikiwa shule hakuna kazi ninafanya. Hingo reporter Getembe koroiga se kaunti ya Nyamira Nche Fatigad Yesemba. Ebirango by'ogusambwa gw'ekisukuru byanyalire kwa babigokina kira Chinkaki haiga emergency ya Kenya usiengima hamo nabo machoge terati kwa magega ase ekisukuru chinyinge chinyara chigosie kwa asoko berwa ogo chakibwa kwemerero nigo baigo okubuligwa kwa rwegwa gochi asaba ibole nabo kwenekibuna nkubatira na bale nabalimu asoko kwenekibuna ngoko rubara bosemi gochi asaba nababo babatani bekisemi koru asikinsemecho igo bagikeire bikore byo hasibono baganiri au bagendete gwikirana ibikore byo banyare bakwimukirwe gesuro ege tindi korengana nerichi komulikito giripati kopi roboti rwasinchira yogwikirano wetera no gusambwa nabo igo ibikoro byo gusamba chisukuru rwasa abaorokigwa asi chisukuru au ime ya Kenya asoro gongurwa gusi chisukuru chiroronjiranya kobachi gweteka nabo igo njiranya kobachi chikubagwa isiko asoro gongo machoge bwabura buchisukuru au mjanyara kobachi gosieka asinyora kobachi kwegerera asogwe chikobo igoro jogo chikutuboka akwa echi ngusana nomune iyo chisukuru kya sensemo ya machoge bwabura bu machoge bwa chache nigo charorekana ose abana abarokigwa nigo barorekana bakolina chikali bakogenda nabo koirira okungusana nokwo gose okwobo agwo chikutuboka uko ibikoro binde bitari bikiranu korengana no mwibori yomo Evans Manoti kurwa sensemo ya mugonga niga gotera ngai kinege kurwa kigukumi bataranyara kwa wakwene kya asinga kicyabwa ngoiga Manoti nigo agotera buna cinchira nchiro cinkira ntutakiriko nyako bakikorigererwa erigotanga ebikoro bune biga bikoreta sara go cyasa abayibori nabo yigo kisukuru tumuna abayibori etotata korania etende bya chake korekana Kenya ito yiki sukuru kujya twari gosabanga abaranje bichisemo cyonsi mbata kego tubwate siama sabasi chisukuru erigera ngonye nembembe ajasi chisukuru bakonya masaba bana baito gosemba chera ine kogere bitendebi ntwanya kubirora chisukuru kolukare cha kaire yemenga kiyera kidi bono kiyaire maproduce ora tu 10 negendo kende na atagete ko request ya bayiboli abali mu sukuru na tema mu abane ndagera bali abaisana kogera mutaeti abane ndagera bali abaisane na banda kibararamike etoke nga yabere kose yemo yabo asoboza mu sukuru tware kobolinga niga sabira abayiboli ngaka abana bakire bono go Chinkaki bakirenka banyako bakubarigereria nabayire Chinkaki kinyinge erikuba kwanira gutanga ebikorwa andake biratwenya ko bikwirera ugusaligwa kwa mari y'ekisukuru ekiga nande nari gusaba abayiboli na inunga abana ko bakirenka bakwanire batebi nga bepukane ko rwasichita by'ekikimbe cyoza amajisukuru nasa abana baria bagosibe nyasore abayiboli tema gukwana na barabo ko batebi bo bw'enyasore egekora tinga getinga abana bari nomo bakore bitende byoza ambe sukuru batabana bakoye gisukuru n'enyasore kogera abana bakora ayo amona amarwa
igatebire nga chinsemo ntenera muna board of management nabo igo chinsemo chinde chitakeri konya kuba chikugiri bokong erigotanga ogochigotuboka kwebikoro kunebi gago chimutwe onyendiria ekipoti cy'esikuru cyanja ekere sikuru ya yire bachunguze abana babwatiro mbako bekere garame sikuru engima abana bari bakore getendo keria babikirwe garama erigena ria abana barachikobwa mbako bekeranie garama baka bari batakore getendo ekyo muteneri wechisemia se sub county ya Kenya Gladys Ebishoi niga akweresera nga kiri getakiri kunyara kwa bigo kuru ise ensemo yae nabo igo kubaterana kuru ase chiskuru no guteneri bwabo erikorento omorembe no kuigwana ase chinsemo ntenenera. Meeting, let our members go through our institutions so that we see what is this that we need to do as far as the safety measures and protocols are concerned. With the sub-county security team to ensure that our schools are safe, especially at a time like this when things are not working well. I don't know what is happening. You suspect any tension, please. Afadhali tufunge hiyo shule. Kuliko because meaning distraction. You suspect anything, you feel like something is not adding up. Tafadhali tunafunga. Wacha Naranenge kurwa sensemo ya mugonga machogo bwa burabu boli botereka tema bari tane nche Gilbert Kobi. Ya mateyemo korwa sekenyoro Kenya munyo mubamba hime ya sublocation ya Kibirigo ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira ni ya matigere biriro kubatikana na makweri ya mubasokano yo mungina Rairmura hoyobetega kubatika magega abana hikome no yomo amate yo mwaka Edward Ongoro igo yasokire na kubwatuka ibiriro byabo gochia sabarai hamwe n'abasomalia baya banyare gwesoka na kubwatuka bokonyi gosiasa amate yubune nchereyemo yo kubakonya abana b'imyaka emeke muno abo bagosoma ase chiskuru onyana boni goli tukolia bwankyo burobiri bwogochia komweni nyagosira ni gora chokorekana hasinka yabo abo asia amate yo baterubuna hebara chokoro muchango wabana abo bayikomino yomo abo batikira magega bagendere nemberobiri ya masomo. Marieta enkoro kwetwa ati Ongoro endo ibwabere abono no muchibwabere okongbora omongino niga arware gekegeke ari enkoro kumura Rairmura agatumunyamira kira tumunyamira bagateba amata bugati amanyina inche bono munande igati bugati muri munde ngokora gasi yane kenga ngende ngatie bitugi kena atiri bitugi ngoni nya gosomeria abana chayane nabwate na kombogia kero mwana ende university nonspi akagondo bono mbwate na akaiga muna mukaro cheiga akare kuma ate na kombo etipi pakeja yonsi bono timbwate no ne chaingo ngokarake bono no na abo ngenya goite sabu na mura abana abona na tuaraiga na kingo chako bakonya gose onjonde to kwana na mabera manene yo gukumia nga gakikumura nche na chichiro personal tayona ate bwonero leire morambro koboko mokonye nkeye gera somo sunto monene etakeire konywe akamwana kasinini akamugati gwa kataragende sukuru oyo ndo monene gakare university gatia morocha abana 11 na mangana makongu ndagira teyo ritangani abana bakoria mugondo toyo enyomba go yagachetwe empese pie goiteka mache abantu baminto kona kura sensengima n'abantu bande mbare batari abarayi babwato koganyo kuyo kokonya gakimwanje mokonye batari abarayi pi tali lazima barayi boka bakonye asamari tangor ku Boniface Mungare na tomiruga no mwishimwa Jeremiah Migosi olenega ngayo kuri kero kebo senete county ya Nyamira akirtwe simi ne aya mwe familia bakabasaba bakonye kuna lero nto baretere ndageraga nande nari iranga ngo bari gari era kobe family ko cyarali kuchikoyo mwanchi wabo egento kende na tebenga obo maine familia ye kulingana muna na arorire nandi buno mwishimwa nto magojaga mwishimwa Jeremiah Migosi familia ne gwate mechande menene ejuega neiring mwishimwa Jeremiah Migosi atanyari gukorera bwega ega neiri abarayi bonsi ipi bachamo babekwemetwamo egera bakonye no nabana aba asengenja masomo. Education is the key. Asamari tangoro kwa Mario Yogeke oyo nyagosira ni kazi ni ane oyo kwana iga Ongoro mumuro minto asai tato mwabona tato minto na abamo
minto mo inoga iga ikenale ko basaba kamoranje mbia sogo teikanga mochioyo no bwato bokongo mborore kanete sengenjo abana aba asebatigara maega na tambi mwana mukega bwate myaka 3 mwana monene ule skuru she's third year university kakina bwate one appeal ndobwate ngento chigokana education kit ya bana aba batigara mambi mukuchango yuto kabwate litukolia mambi ekero togotukuta mama omwabo twale gosaba kamoranje ase community buna minto yonsi motoralerie abarari bonsi bari bogo chigotena nabari bagendete koborora mambi komorancho tobwate gentekemo oyo minto raerio chire lakini natiga abana maiga ogosaba gwaito mambi program ito nechebe tofauti kubwa buna chiko basa matanga twale goteba iga mambi komogocha bali monsi mogochigocha ego chikobo omwenge lakini mono tochikobeka nga no mochango buga bana bali totagete tobekerwe. Siasa chiokoli kibo gavana wa Nyamira kirogo kyobo gwimenepo wa Nyamira nabo ige kirogo kyobo jumbe wa Kitutu Masaba agwase omu bunge kripu gisairo haumira nobo siasa bosio no muamerelio ye wikirogo kripu gwora sekero yomo aira chinga kishaye na kwegerera ge siasa anigo negative abwigoro ase kanisa ya Adventista Nyamira Westfield inga Kitutu ya Masaba ase miaka karibu 25 years yalire moko mwana ino yomo bibaga obarai miaka 5 ande moyonde mwachakirito musike okioma mukamwe miaka 5 mugasika kuruoro mukao musike nyambati na ile vile mkampatia miaka 5 mukaruo mukao musike hiroba miaka 5 umusike Shadrach mukamwe miaka 5 musani oyo no rege yangoko na era kumamule miaka 5 lakini something very special asabono burayibo wochigota gochimotu ngelinga tubwato mwana itokoro ku Dr. Fred Okengo Matiang'i na era ngo bari president ya Kenya ekera bari president ya Kenya engoko yatware experience ye miaka 5 ni nchemo sabere gasi go CS ase gasi ye gotoka mutwara egere buna Kitutu mutwaro mwana mujumbe okoro Clive Ogwora na ende mutwaro mu CS okoro kwengo makosa naro nande rero nariri tangani naro riro muntu otabwatie gasi okorigerie yobwate gasi sinche no bisinde nego yon ka otana nkondale kondigerie gasi na ere tabwati gasi and such is the paradox of life. Igorio kondigerie gasi kindly manyatubwati gasi gendora arigeri gasi nchetonya konkumi tonkumeria yani wangina basta yo bagontiga ngochi basta babuna barasta yo bagontiga ngochi nche gasi anere secure bali moko libyo kya Kitutu karibu keroge keterikiani keroge kenekya Kitutu n'abantu bakuru babatango goisaranso n'abagetu and I come to them with humility na nachete ebimo goteba nga muntu tanya koirora kero nachete batebete muntu tanya gochari mai ibona anarire ebi narete bantebetigo ya umusaja ningo egavana ningo lakini umusaja na ndo bia tokoro kuolta twensi gabone gavana nayo amono yone ndo musa yamono sana ntitu mukanga chikura chinyinge nkaira lakini mongina cherusa agateba na tebebeshe ngateba nga mambimboki bano bwakire umongina otigire kerogonse na agachorire ndengo na kwagitiga weta otebe baba nawo kore akoligia kerogia tigire ngachora mongina tachie tio bana lakini ayo sababu mama mora ni kaunti itone kwenye sabere sawa ebira kitambira hapo ebira kitambira tigato sabere ise tu akhe sawa ina bugori ni kaunti tigato yo sabere
Wona yo ngomina gukwango. Usabire county nyasako nye bigasie korekane ko ndego. County yeito. Mujumbe wa kaunti ya Nyamira homo Cherusha Mumanyi nigo litsukira lera gwatuke gabu kya magendro hise kancha kyangafu go chia sabase hamone byombe ao chinsemo cha Nyamakoroto me yegwadia gasima kitutu masaba ogwanekere kyo Cherusha nigo hasio libuna kingechi garabisi na chokole mirimo ya yeboikerano asa singirira buna na chigo tigara kobera se serikali heliagendere kukumbura abanyamira magendro asensemende niga singirira buna na chigukinani na barwaneli bande hasekerego kyoboga bana egenta tebabuna entunde yiga musubati na takire koba homo gafana Nyamira muri kitopol kapokara noroboti urasinjira yoboikirano Jerusha uyekirana stinseme chigache location yiga imanyekanite mna Nyamakoroto igabwa tukachihema gocha sebyombe au unabona kirikia Musobeti Riverside kiri yake buko geta B welfare Mwamasaki welfare Nyamakoroto B welfare aseboigo anyarokabaga kubwatuka obukonyi bw'enjira ya muyo gusira ci sector ya boda boda yaso ku main stage Musobeti boda boda nabo ya gesima irianye asinsemo yende Jerusha niga anyarokabaga gusira basaye aso kugendera kubwatokera emepira nabone ci uniform asabwatokera citimbo bw'enjira nyabyosi Nyamakoroto women Baridi FC egatie chitimu chinde aseba bwatokiro boseme gukora umukena gutumeka chitalanta na wigo Jerusha nyarakabaga gosemya basaye kuyehotora na kurua sebo tumeki wa maliogo yogotindia. Wale youths ambao mko hapa ninataka niwaambie ya kwamba the future is waiting for you. Do not destroy yourself when you are young. Na kuna vitu ambao vina destroy maisha ya watu. Kama kwa mfano, kama unakunywa miadarati, unakunywa pombe, madawa ya kulevya. Era abantu bakoragira Kenya abuya ngwetera emipira ngwetera emekiasa na bintu binde iga abana aba bagenda bakoregasi ankyo bafomwe timu. Jerusha baigoni gabasimire byari gati abarai bali haba kugenda bolega amanombo gambi bwabasubahati onde tabaisa konkagera ngaga kungakira matiritiri ngase ngenchondo mokungu aye wachwe hivi amangana koro kuyobo gambi tabwati mokungu na mosaji obo gambi bobwato bongo anyo monto airwe bongo na endo airwe meremo nyasa omokonyiro airwe gasi gwetera abantu egente getangani no korengeli na kinko kora abantu ababane egento gya kabere ingobwate binte bitagetenyore mpairire egento gya gatatu no gokwana netingurunga koika abantu bali bangete chikura na bunko chiera nande ngo chiati niko genda bosa so ebina bimbwate chirusa baronge mukamai nigo alireiranga na kunyara kabaga gutigara serikali ili agendera kabaga gukumbolera abananchi amagendero meya county ya Nyamira yendo kolengana nere asiringa agendero narara kunyara kabaga okorekana imeya wadi ya gesima ayu anyara kabaga kubule kurasa murai wense tigambata imoka ankoro kuntokora bosa kerna rucha bandi bakuna koegwe bintu ngabatebi ngaseito na intwe koruria moni pakesani go tinyangoli epale liko ikebe kweramwe ngakiyane na inchendo wane pale limwaranja bekwe gazeti ikonye kanyererete Jerusha wego nigo airali bageliga na gusingirira nao aligeti asekero kyo governor omwaka 2027 egento abulira abanenje kurasora gongoro iga kumubwatesya igo bano iga abantu baminto egasi mbwatete borose naganko na gotebinda abantu ngane next time unu kamuranje no bugabanande bano mna na togoiriga na togoiri ekero kyo bugabana bwa Nyamira na abasorira abantu baminto bagesima tiga tugwoki tugeta totake kugwoki tokerete ekero gokeri tigambate byo monto gokereta seitabo getutu noyo moroncho kurukuntagora eginko ripoteri getaseni kyo wanchete kyagatembe kuruiga asinseme chiga cha Nyamakoroto imeye wadi agesima ebunga ya bugututu wa masabe me county ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp okara Asarbatiro manchomo kilia tonyoro mutimo komo keto koirana ntogende ne kyonga senjira yobo ikran
Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyu gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo mkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics mkwige bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering mkwige bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology mkwige bali Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design mkwige bali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kucha sibali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samari atane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'obubundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neli abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibasa kya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekera umwana nkanyora ale kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche skuru apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero obubundi bachago tokonya asama tukagocha biyamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kose obakirisi migwetrasi chilamba chabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyobwenyolero bumanyi ububurago konye asubagima obumakiaya. Ine kwabiri gukorya road show track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch use emesangerekano ya siasa brand activation use emesangerekano ya cooperative egatiye ci road show cinde cinyinge bono nigo twakoretere track yibwate libagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiriya nigo liri ya kigima eryo licunjugire ligo kwana necinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate ci DJ Janjere ci MC nabwigo track nabo kunyitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito cinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street endeyonsi chingaki obunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimgwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange.
Karibu naende omwanchomo ligereria ko boli wanigo kwa ruuru chiasa serikali kwene kibunanko genderere gosira abasae bunenchere ya moyo gosire bikorwa gosire bikorwa byo gusali hanena so kubwaterana na each sector ko boli ko nigo gwachire chinga kyabo bwatani korwa se sector ya boda ime ya kisi banyoro bokarali bwabosa korwa se kiombe ekemo kolengana nabo bwatani abo nigo bairaire buna ikiombe kyo nigo yakonyiro mona abasae konyora chipikipiki asebono bagendete kwegendereri na magima abo. Uchumi imekuwa ngumu. Mwenesaji pikipiki kupata pesa ya kulipa mkopo, pia kupata pesa ya kununua kufanya service inakuwa ngumu. Ndio maana sisi tulijitolea kupeana hii service ili kurudisha mkono na kusaidia wateja wetu. Sisi ni shirika la kupeana mikopo. Tunapeana mikopo kwa waendeshaji pikipiki. Pia tunapeana wako na pikipiki na wako na logbook, tunapeana pesa. So sisi kama Mogo tunapeana mkopo. Sasa hiyo ukiangalia bei ya pikipiki imepanda juu. Imepanda juu, so inakuwa ngumu kwa waendeshaji pikipiki kupata pesa ya kutosha kufanya service, pia na pesa nyingine ya kujirinda. So ndio maana tukaingilia kati. We are focusing on vijana sana. Tunajua idle mind ndio workshop ya shetani. Si ni kweli? Now, hawa wakikuwa empowered, mtu ako na kitu yake ya kufanya. Hata hiyo saa ya kuenda kufanya crime tumefanya nini? Hakuna, because ako busy, akitoka hapa amechoka anaingia kwa nyumba yake. So tunasisitiza vijana wakuwe empowered nyingi, ndio crime, hata rate ya crime ifanye nini? Izidi kupungua. Population ya pikipiki within Kisii CBD is 8,000 motorbikes. That is bikes in operation. Tunajua siku hizi the boda sector Kenya ndio ina contribute the highest uchumi ya Kenya kulingana the number and the revenue we are getting. For example, vile nimesema hapo nyuma, Kisii peke yake tuko na over 8,000 bikes operating within the Kisii CBD. This asubuhi ana fuel na wanabeba watoto wetu wako kila mahali, meaning these are the people wenye wanadrive uchumi ya inchi. The reason we are emphasizing kwa hii sekta ya bodaboda ambapo ndio imeajiri watu wengi. MC Steve Arika bwe wodi ebino nigo haliganiti gosali asegetigia nyanturago asegwodi yobunenchere ya moyo kwagachana boyo kinibyagwa etimu ya Shabana FC igo yaikeranite ase ya bora gosia imiranite timu kurwa segwodi yo nabaigabagani kurwa sebigwango hebinene byekigosali Kenya nigo banyarite bagwikirana. Eta Steve Arika mwemsebwe gwodi ebino lero twacha goikirania ira twabata gakombe ya Steve Arika tugatebenga promise abakoyinga etimu ekobwa nenyore timu ya Savana ekere yabuire timu yabwete ndero Savana bacha goikirania eira eribariete gonko batenga litukolia lero tari litukolia siasa igotobwate siasa y'omupira bora abana baito be-talent bakire asegetiga iga lakini ande bakogendera gwikimotu na kitwalentera abageni besikuri tukolia lero bamanyite igoro y'omupira batakwanye kurusia abana aba inkaga iga mepire bantu tikobeka buna abantu bakora restoring umuntu agwakwekero ko umuntu nyagukura nyumba kitabwati njirinde ya gwikimotu oyo no mupira tokobeka abana ba to identify talent kurugaiga abana bagende gwako mupira siko egere koranga ekewa kenya sabaete kiagenderere mutu. Kwa majina naitwa Franklin Miheso, ni kocha wa national team under 20 Rising Starlet na pia coach wa goalkeeper coach Ulinzi Starlets. Mwanzo kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo ametujalia, na pia tunamshukuru mheshimiwa kwa mpango huu ambao ameleta hapa Kisii. Tunashukuru sana. Ni kitu ambacho tumeona kimeweza kugusa vijana wengi, kimeleta vijana wengi kwa pamoja sana, na mpira ni kitu ambacho kinaleta jamii kwa pamoja. Hilo ndilo la msingi katika mpira wetu sasa hivi. Ngosa berenga egente kogendete gukora. We are going to come back igana ande ekero twakurire trials baito twanyora abageni abaya ngocha tuli nande igaigeria kabere tonyara konyora abantu baito baria tutagete kiagara ntwatenga mepira ira nenka
na gwikiraga bumoncho mo rikereria no gwikira umwelio wa mangana maiye kiunga chinsenye chabo na botiko iliterane Cyrus Nyakunde ansense muyumelelio igalenge Wilson Makoli magaichi kamera nigalenge Wilfred Matundra yoneke chibicha na mulio yawe chirasenchira yo gwikirano nigalenge DJ Arsani Tonyoro boseme bwagetembe agusabiro twaro bulikereria na abo igo botuko borobuya Pagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, ninjo mangana mati, ninjo pangina ninjo. Tiana masetoka kai. Ngakio tiana kogenda ali wona kogenda paka nkore gente kino kingo kora banje kogenda ali kondra tekere gente inche ngona bona okole kieke karaba ntumba gachiruro twali libaga ndoro twali yo ko yetura akoroka muturi otulie ngabi ozineli ngo oziningi kiale oyimuturi ekaraye tuliri oyo bono ndoko rukuyo ngane omononti oye nonta muturi oye tura oyonde oyo musiolera ko yano oyo ko yesiora orio tanga ko yebeta akuru kumusioli orio yetura muturi engabi yata makuru yana bagakeroka yaji konyoro ori bono mononti nero ko yekora pi oye korire pi wone ngabi ya goikaba inyoro ori muturi oye tureti noro tigale to akale noro guchi ogakale osenguchi sune kamate osenga yakale mo inyore nga ya tureti kukuru ankuru asegete kabyo kabaka mutige moekuri oyonde moekenama bono oyonde nero oyo bono oyo nganero oyo nonta oye kora rende bono oyo kano go jale ko kumonyorwa monyoru no mase kai igabono kigende no twachera go janganga ki abono to bagutiana maseta utiana go ryoji go seta to tiana masetoka osetoka ndirio koira na gwa korire gento gete nego tenge kubona akori mamwara wa minto banda kuna gweto kirege ntege kekyo ekyo kinangeli kongo kono tiana masetoka go koira na gwa korire ngana tigono gwatolera jinyoni ekorera mego tigo gwatolera kei kara kore gento ndo mego tiana bono rio go setoka no koirana tigo tiana rio kana ngo jinkorega na omugusi atebete ngenje kabireyo Pagaka ninjo getembe, ninjo dorome, ninjo mangana mati, ninjo pangina ninjo. Eyeiga ne machine ya